Bakenyezi, bapfasoni, turabashimiye uyu mutima mutweretse, murawuhorana uko abamugera ku bagize ibibazo. Nshuti namwe bagenzi mukurikirana Mabayi Media TV, turasubiye kubaramutsa. Reka tubasabe murwe mwese muriko murakurikirana ino video, murabe aho handitse s'abonner canke subscribe, ni munsi y'iyi video, murabe ko mumaze kuhakorako. Umaze kuba warakozeko, bandika abonné canke subscribed. Utarakorako, usanga handitse s'abonner canke subscribe. Rero nimba handitse s'abonner canke subscribe, ca ukorako, hanyuma uca ubona hari agakengeri, nako nugakoreko. Umaze kugakorako, uca ubona handitse tout canke all, nako nico uhakora kugira ibiganiro vyose tuzokwama dushirako bizokwama bibashikira ata ngorane. Rero nkuko muriko murabibona ku masanamu, ubuserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Cibitoke bwashigikiye ubuserukizi bw'uwo mugambwe muri komine ya Mabayi mu kugera ku miryango yabuze ababo 13 bahitanywe n'imvura yaguye ku igenekerezo rya 31 ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2023. Mw'ijambo ryavuzwe n'umunyamabanga wa CNDD-FDD mu ntara ya Cibitoke, ryahagaze cane cane ku ndemesho no gusaba ababanyi b'iyo miryango ko bozokwama bayitaho mu kubashigikira. Reka rero tubasabe mutege amatwi ijambo ryiwe ryose. Shimwe. Amina. Yesu nashimwe. Amen. Nta majambo twabwiza gushikiriza, ariko kandi mwaka karere turazi neza yuko n'abantu bemera Imana. Harabaye ibibazo, ariko kandi muri Bibiliya haranditse yuko ibihe byose ari ukugira gutega, yemwe ari ugushima. Ni umwanya gusa aha twese urwo rugendo nirwo twimirije twese, uko mutubona urwo rugendo nirwo twimirije. Hari abagenda ubwa mbere, hari n'abagenda buke buke, n'abagenda mu nyuma, mbwa twese amaherezo nayo. None rero mu izina ry'ubuserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Cibitoke, twarumvise aya makuba yabaye kuri iyi mitumba. Wanashaka nk'uko mwabibonye, ku munsi wa gatandatu twariyiziye twiriwe ngaha. Hanyuma uyu munsi twagize duti ko niko n'ijambo ry'Imana ribivuga, iyo hari abagize ibibazo ni vyiza yuko abantu babagerako bakabirura. Murazi yuko na Lazaro igihe yari yapfuye, na Yezu yaragiyeyo kubirura, aravuga ijambo ry'ihumure. None rero twebwe si birebire, ubwa mbere twagomba kwihanganisha imiryango yabuze. Mwihangane kandi mureme. Kandi ijambo ry'Imana yatubwira riti ntihaze hagire abantu baririra cane abatashe, kuko baba bobo bagiye mu rugendo, kandi urugendo rwiza, urugendo rweranda. Imiryango rero mwihangane mureme, turi kumwe mu mahoro no mu marushwa. Imiryango yabuze turayizi, tuzoshishikara gushigikirana kuko niko n'ijambo ry'Imana rivuga. None rero iyo abantu baje ahantu habaye ibyago, bararondera nyine agaseke, icyo bita ikiryago. Na twebwe mu mugambwe wa CNDD-FDD twariyungunganije, turaja inama n'abagenzi, duti reka tugarukire ku babuze. Hanyuma murabona iyo no mu rugo havuye umushinga ntahe, umukenyezi asigarana ibibazo bitari bike. Ba mama bacu nyene tubigiye inama, bararondeye n'agatenge, bararondeye n'agatenge kugira ngo dushishikare gushigikira. None rero twebwe nta rindi jambo dufise, niryo kubagarukirako no kubaremesha, tubara duti nimureme ko murafise Imana. Kandi ibyabaye niko ku isi bigenda, naba ariko twese ari urugendo nk'uko twiza gufata. Rero hanyuma mushishikare, mwihangane, mureme, kandi twabamenyesha ko nimone tuje uyu munsi, iyi miryango turayizi kandi twarayanditse, tuzokwama dukurikirana. Tugasaba yuko naho hozoba akabazo muratwitura, nitwasanga icyo twoshobora gufasha tuzofasha, kuko turazi neza yuko hasigara ibibazo bitari bike. Ntimuze rero mugire muti: "Mbega wa munsi ko bari baje, none umunsi turabahamagara?" Mu bibazo byose muratwitura, ibyo dushoboye tuzofasha. Hashobora kuba hariho abana bakiri bato bashobora kuzokenera agakaye n'ibindi bitandukanye. Tuzoshishikara kubana hafi, kandi nagomba no kugarukiza ngaho kugira sintwara umwanya. Murazi yuko umwanya udahagarara. Twumvise ko ari mu bizera isabato, kandi ntabwo tugomba guhonyanga isabato. None rero, baryango, babanyi, nshuti, mwese mushishikare kwihangana no kurema. Hanyuma kandi ngasaba ababanyi na mwebwe, kuko si umugambwe gusa, si n'intwaro gusa, ababanyi mwese mushishikare kugira umutima w'urukundo, muze mwame hafi hafi y'iyi miryango, muyishigikire. Ntituze twumve ngo hariho umwana yavuye mu ishuri ngo yabuze ikaye kandi ababanyi mwese muri ngaha. Tuze twumve ngo hariho umupfakazi yabuze akunyu, abakenyezi mungana gutya muri ngaha, kuko Imana, murazi ijambo ryanditse, ni se w'imfubyi, se w'abapfakazi. Imana rero irababona. Nimureme, kandi ibyabaye Imana yari ibizi, nicyo gituma tworema. Nibihe gusa, kuko umubiri niko wamye, umubiri ugira intege nke, ariko nk'abantu twemera kandi twizera, ubwo n'urugendo abantu bacu bafashe, kandi twizige yuko bazohabwa iherezo ryiza. None rero mushishikare mureme. Mbona na musitanteri ashitse, yagarutse, umukuru w'abahumure nawe nyine mbona yashitse mu ntara. Mureme rero, mwihangane. Nariko ndavuga rero musitanteri, nonge ndakivuge, ni ahantu havuye umushinga ntahe mu rugo hasigara ibibazo byinshi. Uyu munsi twabagendeye, n'ejo hakaboneka akabazo, intwaro museruke, muze mufashe hakiri kare. Na twebwe mu mugambwe CNDD-FDD muze mutujye akara. Ntidukeneye ko hari umwana azova mu ishure, ntidukeneye ko tuzokumva ngo hari ikibazo gihambaye turiho, kandi tuzi yuko abantu bo ngaha ari abantu. Tunyarukije rero ce dukora ibyo twakuza gukora. Murakoze, Imana ibahezagire. Nyuma y'iri jambo ryashikirijwe n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Cibitoke, umwe yaserukiye imiryango yabuze ababo, aho yashikirije ijambo ryiwe, naryo ryari rihagaze ahanini mu gushima, ashimira abakenyarugamba biyumviye ku bakenyezi mu kubazanira ibitenge, anashimira kandi n'umugambwe muri rusange. Bakenyezi, bapfasoni, turabashimiye. Uyu mutima mutweretse murawuhorana uko abamugera ku bagize ibibazo. Namwe banyakubahwa mwaserukiye umugambo CNDD-FDD, turashimye cyane ku ijambo mutubwiye yuko mu gihe hogira ikigorana yuko dushobora kubikorako icyo kibazo cyoba gishitse kuri aba bantu babuze, mukagiramo uruhara mukagikemura. Muri make rero turabashimiye kandi tubahanze amaso ko muzokomeza kudufasha mu byoshobora kutugora. Kuba tubashimiye muri makeya, muhezagigwe, mugire imigisha mu banyu no mu byanyu, mu izina rya Yesu. Reka dushimire mwebwe mwese rero mwakurikirana kino kiganiro, mubandanye mudukurikirana, muri kurikirana ibiganiro vya Mayi Media TV. Tuzoba dusubira mu bindi biganiro bizokurikira. Naho ubutaha.